Pevačica Jelena Kostov izgubila je kumu i svoju tugu zbog ogromnog gubitka podelila je na društvenoj mreži Instagram. Njeni pratioci komentarima pokušavaju da je uteše, ali Jelena je izgubila jednu od najmilijih osoba u životu i teško se nosi sa tim. Oko moje lepo, kumi moja, je moguće da se sve u jednom trenutku strušilo, sve, a toliko smo lepih planova imale. Plašila sam se ovog prokletog dana i ne znam kako da se nosim sa ovim neizdrživim bolom. Previše boli. Ne želim da prihvatim da te više nikad neću vidjeti. Čuvam te u srcu svom dokle god moje kuca. Putuj s anđelima, anđele moj, napisala je Jelena u opisu fotografije na Instagramu. Pevačica Jelena Kostov izgubila je kumu i svoju tugu zbog ogromnog gubitka podelila je na društvenoj mreži Instagram. Njeni pratioci komentarima pokušavaju da je uteše, ali Jelena je izgubila jednu od najmilijih osoba u životu i teško se nosi sa tim. Oko moje lepo, kumi moja, je moguće da se sve u jednom trenutku strušilo, sve, a toliko smo lepih planova imale. Plašila sam se ovog prokletog dana i ne znam kako da se nosim sa ovim neizdrživim bolom. Previše boli. Ne želim da prihvatim da te više nikad neću vidjeti. Čuvam te u srcu svom dokle god moje kuca. Putuj s anđelima, anđele moj, napisala je Jelena u opisu fotografije na Instagramu.